Таӵе карта но вань. Та карта вылын, тӥни та милям ёросмылэн картаез но, та вылын чисто отметить каремын, кыӵе памятникъёсмы вань. Карта вылын Эльвира Кожевникова Дэбес ёросысь вань синпелетъёсты возьматыны быгатэ. Озьы ик нокытчы учкытэк котькудӥз сярысь пичияк веран маде. Памятникъёсын ёрос зэмзэ но узыр. Оглом татын 70 пала синпелет. Соос пӧлысь 21-ез археология, 23-ез Бадӟым Атыкай ожын быремъёслы сӥземын, со сяна вуж юртъёс но музейёс. Ваньзэ сое рос-прос утялтыса возёно, шуэ кышномурт. 2009-тӥ арысен соос выльысь-пильыськын шедьтэмын, соос ватымтэ зорлэсь но, лымылэсь но, пӧсьлэсь но, соин ик соос пильысько, тӥясько, арлы быдэ со утялтоно. Котыртӥз но арлы быдэ утялтӥськоно. Озьы ке но, арлы быдэ котькуд синпелетэз утялтыны уг пӧрмы. Соин ик туннэ тросэз памятникъёслэн вылтусъёссы синмаськымонэсь ӧвӧл. Но Дэбес синпелетъёсын герӟаськем тужгес бадӟымез сюлмаськон — ӧвӧл законъя кулэ луись ужкагазъёс. Соосъя котькуд памятниклэн аслаз кузёез луыны кулэ. Документы не оформляются из-за отсутствия финансовых средств. И сегодня, наверное, проблему эту можно решить, если будет отдельной строкой выделяться из бюджета республики на администрации районов финансы на оформление полного пакета документов. Это технические паспорта, межевание. Коньдон ӧвӧлэн ужкагазъёс но лэсьтэмын ӧвӧл. Туннэ нуналлы Дэбес ёросын кык синпелетлы гинэ документъёс дасямын. Надежда Николаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.